Yes, goodenoabend, aula. Jo, hey, ekj docht, ekj well junt mol waut wiesen. Vondoag dän Dach, von wie wellen räden von Dinja, wie kjennen väl mol von irjent waut räden. Un oba jie seenen, doa sent väle, väle Menschen. Väle Menschen. Wie sent hia soo lang aun de Lincoln Highway jefoaren. Un sea, sea väle, väle Menschen, waut doa aun de Kaunt Highway stunden, em Foatich, waut doa luaden met äare Kjinja, waut doa erwoaten, daut doa wudd un waut Besondret kjemt. Un waut doa luaden un dee freiden sikj fa something, waut aungonen woat vondoag Owent. Un ekj staun doa äwa, woo daut es vondoag en dise Welt. Jie seenen daut hia. Hia soo komen Dinja aunjefoaren. Hia sent Foatieja, dee haben hia groote Näakjlossen opp äa Foatich. Un doa stonen Menschen aun de Kaunt Highway un dee stonen un dee schrieen un dee juchen. Un ekj wunda vondoag krakjt wada en disen Moment, woo jeit onsen Jesus daut? Wan ekj mie toch leet, ekj wudd hia stonen un roaren. Ekj wia soo trurich aus ekj sie, wan ekj soo dit seenen doo. Woo daut vondoag en dise Welt jeit, met Dinja, waut doa vondoag nich soo sent. Onwoarheit. Un Läajes. Un ekj sie hia, wie sent hia met waut Frind toop. Un ekj säd aul, wan Menschen wudden soone korte Tiet en äa Läwen nu mol no Kaunt foaren, un dee wudden mol luren, nu wudd Jesus an something wiesen, waut doa dan wudd passieren. Weetst du, doa wudden Läwes veendat woaren aus Dach un Diesta. Wan Menschen sikj wudden Tiet nämen fa soo waut aus daut, un dee wudden äa Läwen mol, soo to sajen, krakjt jrods omdreien, een aundren Wajch, un daut no Jesus dreien, soo aus dee daut nu hia fa dise Foatieja un fa dee Plastik Näakjlossen doonen, waut see doa opp de Kjäben haben oppjebungen. Un dee wudden dän Heiljen Jeist enloden en sikj, disen Wienachten nenn to komen. Un dee wudden sajen: Jesus, von disen Wienachten sent wie dee Elren, waut de Kjinja woaren de Woarheit sajen. Wie woaren nu, von nu aun opphieren met lieejen. Wie woaren onse Kjinja de Woarheit sajen. Wie woaren onse Kjinja sajen, waut rajcht un orrajcht es. Wie woaren nich onse Kjinja bloos velieejen un sajen vom Näakjlos, sonda wie woaren onse Kjinja daut sajen: Doa es de Heilaunt jebuaren. Un dee es en dise Welt jekomen, ons frie to moaken. Wie kjennen nu daut eewje Läwen haben. Derch daut, daut dis Jesus es en dise Welt jekomen. Un wan dis Jesus nich wia en dise Welt jekomen, dan must wie aula veloaren gonen. Waut wudd daut nich fa een Endruck jäwen, wan vondoag wudden Elren oppstonen un enstonen un sajen: Wie sent dee, waut doa vondoag woaren onse Kjinja de Woarheit sajen. Wie woaren opphieren met lieejen. Wie woaren nu sajen daut, waut doa rajcht es. Wäajen dit aula, waut wie hia seenen, jie kjennen seenen, woo sea, sea väl Menschen doa aulawäajen stonen. Ekj weet nich, aus jie daut hia woaren hieren kjennen, woo doa jeschräajen un jebrellt woat. Oba ekj hab Jesus sien Wuat hia noch nich jehieet. Trailerboxen voll Menschen met Näakjlossen. Un Jesus es doa nich to seenen. Nich mol soon Bilt aus waut wie ons moaken doonen von woo Jesus kaun jeloten haben. Wan dit nu omjedreit woat, doa woat eene plautdietsche praktische Bootschoft äwajebrocht. Opp de Trailerboxen worden Bocinas oppjesat. Ooda waut emma, daut daut äwa een luda Wajch jinkj, Gott sien Wuat doa to brinjen, to prädjen. Un Menschen de Woarheit to sajen. Woo väl bäta wudd daut nich sennen, disen Wienachten, aus nu äwa disen Wajch, waut doa Onwoarheit es. Ekj wensch bloos eefach, daut wie aus Elren, wie wudden sajen, wie sent nu dee, waut doa woaren oppstonen, von nu aun, woa wie een Unjascheet moaken en dise Welt. Un wie woaren sajen daut, waut doa rajcht es. Met de Läajes woa wie nu opphieren. Wie woaren onse Kjinja daut sajen, daut jeft nich een Näakjlos, daut es Jesus Christus. Un daut jeit nich om dän Näakjlos, daut jeit nu om Jesus. Jesus, hee es jestorwen un hee es wada oppjestonen. Un hee es nom Himmel jefoaren un hee haft dän Wajch oppjemoakt, daut wie kjennen jerat woaren. Un daut jeit nich om irjent soone Dinja aus waut jie hia seenen, om de gumne Näakjlossen un waut emma. Oba daut jeit om Jesus. Ekj well bloos Moot moaken, wan wie aus Elren nu oppstonen, oppstonen un enstonen un onse Kjinja de Woarheit sajen. Wäajen Läajen es Sind, Un wie wellen ons daut nu kloa moaken. Wie sent nu dee, waut woaren opphieren met lieejen. Un wie woaren nu de Woarheit rutbrinjen. Wie woaren onse Kjinja daut nu sajen. Wan daut, waut wie de Kjinja aunprädjen, bekjlien, daut es soo sea benn. Un wie woaren nu oppstonen. Un daut nu sajen, waut rajcht un waut oajch es un waut de Wienachten rajcht bediet. Ekj wensch junt aula eene Gott jesäajende, scheene Wienachtstiet. Un wie woaren daut nich vejäten, daut wan wie Toopkomes haben un wie doa onse scheene Tieden haben un waut emma wie doa haben, daut wie daut woaren vejäten, opp eemol Jesus entoloden. Daut Jesus woat motten veleicht opp eemol soo to sajen, doa buten ver die stonen un luren, wanea woaren see mie enloden. Wie woaren ons doa mol enloden un doa aun denkjen, woo daut woat loten, wan wie woaren bie Wienachten haben, wie woaren soo to sajen Jesus sienen Jeburtsdach to fieren. Daut es waut daut Wienachten rajcht bediet. Daut meent, daut es de Jesus jebuaren. Un wie woaren doa mol äwa nodenkjen, wan wie daut doonen, soo es daut, daut wie benn tus, ha wie groote Jeschenkja un wie haben doa Fun, wie haben doa Äten. Oba ha wie doa von Jesus jerät? Ha wie Jesus uk enjelot, doa en onse Medd to sennen? Wie woaren ons derch dise Wienachten mol nenloten, woo wie woaren Wienachten fieren. Ekj wensch junt aula Gottes Säajen un väl Krauft un Moot un Weisheit, daut rajcht to doonen.